sorrow, sorrow, 深い悲しみや失望感。she felt great sorrow. she felt great sorrow. 彼女は大きな悲しみを感じました。Sorrow filled his heart. sorrow filled his heart. 悲しみが彼の心を満たしました。The news brought sorrow to all. the news brought sorrow to all. そのニュースはみんなに悲しみをもたらしました。Sorrow, sorrow, beat, beat, 打撃を与えること、またはリズム。his heart beat fast. his heart beat fast. 彼の心臓は早く打っていました。She can beat the drum. she can beat the drum. 彼女はドラムを叩くことができます。Keep to the beat of the music. keep to the beat of the music. 音楽の拍子に合わせてください。Beat, beat, hurt, hurt, 身体的または感情的な痛みを与えること。the fall hurt his leg. the fall hurt his leg. 転倒で彼の足を傷つけました。His words hurt me. his words hurt me. 彼の言葉は私を傷つけました。Are you hurt? are you hurt? 怪我をしていますか？ Hurt, hurt, express, express. 感情や考えを明確に示すこと。she expressed her gratitude. she expressed her gratitude. 彼女は感謝の気持ちを表現しました。Express your opinions freely. express your opinions freely. 自由に意見を表現してください。He couldn't express his feelings. he couldn't express his feelings. 彼は感情を表現することができませんでした。Express, express, height, height, 上端から下端までの距離、または高い地点。the mountain has a great height. the mountain has a great height. その山は非常に高いです。He was afraid of heights. he was afraid of heights. 彼は高所恐怖症です。The height of the building is impressive. the height of the building is impressive. その建物の高さは印象的です。Height, height, edge, edge, 物の外側の境界線、または刃。stand back from the edge. stand back from the edge. 端から離れて立ってください。The knife has a sharp edge. the knife has a sharp edge. そのナイフは鋭い刃を持っています。She sat at the edge of the bed. she sat at the edge of the bed. 彼女はベッドの端に座っていました。Edge, edge, sympathy, sympathy,
他人の感情や状況に共感すること。I have sympathy for her. I have sympathy for her. 私は彼女に同情します。He showed no sympathy. He showed no sympathy. 彼は同情を示しませんでした。They expressed sympathy to the family. They expressed sympathy to the family. 彼らは家族に同情の意を表しました。Sympathy. Sympathy. Burst. Burst. 突然破裂すること、または急激に増加すること。The balloon burst. The balloon burst. 風船が破裂しました。He burst into tears. He burst into tears. 彼は突然泣き出しました。The pipe burst due to pressure. The pipe burst due to pressure. 圧力により管が破裂しました。Burst. Burst. Suffer. Suffer. 痛みや困難を経験すること。He suffers from allergies. He suffers from allergies. 彼はアレルギーに苦しんでいます。They suffered a great loss. They suffered a great loss. 彼らは大きな損失を被りました。She suffered in silence. She suffered in silence. 彼女は黙って苦しんでいました。Suffer. Suffer. Literature. Literature. 書かれた作品、特に芸術的価値のあるもの。He studies English literature. He studies English literature. 彼は英文学を研究しています。Literature is her passion. Literature is her passion. 文学は彼女の情熱です。The book is a classic of literature. The book is a classic of literature. その本は文学の古典です。Literature. Literature. Vessel. Vessel. 流体を運ぶための容器、または水上輸送のための船。Fill the vessel with water. Fill the vessel with water. 容器に水を入れてください。The vessel sailed at dawn. The vessel sailed at dawn. その船は夜明けに出港しました。Blood vessels carry blood. Blood vessels carry blood. 血管は血液を運びます。Vessel. Vessel. Affection. Affection. 深い感情や愛着。She showed her affection openly. She showed her affection openly. 彼女は公然と愛情を示しました。His affection for his family is strong. His affection for his family is strong. 彼の家族への愛情は強いです。They shared a mutual affection. They shared a mutual affection. 彼らは相互の愛情を共有していました。Affection. Affection. Rank. Rank. 社会的または職業的な地位、または順位付け。
He holds a high rank in the military. He holds a high rank in the military. 彼は軍で高い階級を持っています。Rank the players by ability. Rank the players by ability. 選手を能力によってランク付けしてください。She ranks among the best. She ranks among the best. 彼女は最高の中の一人です。Rank. Rank. Extraordinary. Extraordinary. 通常や普通を超える、非常に異常または特別な。His strength is extraordinary. His strength is extraordinary. 彼の力は並外れています。It was an extraordinary event. It was an extraordinary event. それは並外れた出来事でした。She has extraordinary talent. She has extraordinary talent. 彼女には並外れた才能があります。Extraordinary. Extraordinary. Address. Address. 住所または問題に対処すること。What is your address? What is your address? あなたの住所は？ He addressed the crowd. He addressed the crowd. 彼は群衆に話しかけました。We must address these issues. We must address these issues. 私たちはこれらの問題に対処しなければなりません。Address. Address. Impression. Impression. 感じられること、または影響を与える印象。His speech made a strong impression. His speech made a strong impression. 彼のスピーチは強い印象を与えました。I have a good impression of her. I have a good impression of her. 彼女に良い印象を持っています。The painting left an impression on me. The painting left an impression on me. その絵は私にある印象を与えしました。Impression. Impression. Shape. Shape. 物の外形や形状、または形成すること。The cloud had a strange shape. The cloud had a strange shape. 雲は奇妙な形をしていました。He shapes the clay into a vase. He shapes the clay into a vase. 彼は粘土を花瓶の形に作ります。Her experiences shaped her personality. Her experiences shaped her personality. 彼女の経験は彼女の性格を形作りました。Shape. Shape. Content. Content. 何かの中身や情報、または満足感。The book's content is interesting. The book's content is interesting. その本の内容は面白いです。She seemed content with the decision. She seemed content with the decision. 彼女はその決定に満足しているようでした。The content of the speech was controversial. The content of the speech was controversial. スピーチの内容は物議を醸しました。Content. Content. Shame. Shame. 恥ずべき感情や状態、または恥を感じること。It's a shame that he didn't come.
It's a shame that he didn't come. 彼が来なかったのは残念です。She felt shame for her actions. She felt shame for her actions. 彼女は自分の行動に恥じていました。He shamed his family. He shamed his family. 彼は家族に恥をかかせました。Shame. Shame. Quality. Quality. 何かの特性や水準、または優れた特性。The quality of the product is high. The quality of the product is high. その製品の質は高いです。He is a man of quality. He is a man of quality. 彼は質の高い人間です。They focused on quality over quantity. They focused on quality over quantity. 彼らは量より質に重点を置きました。Quality. Quality. Soil. Soil. 地面の表層部分、育成のための地面。The soil is fertile here. The soil is fertile here. ここの土壌は肥沃です。We tested the soil quality. We tested the soil quality. 私たちは土壌の質をテストしました。Plants grow well in this soil. Plants grow well in this soil. この土壌では植物がよく育ちます。Soil. Soil. Mention. Mention. 話の中で簡単に触れること。He didn't mention the meeting. He didn't mention the meeting. 彼は会議について言及しませんでした。She mentioned seeing you. She mentioned seeing you. 彼女はあなたに会ったことを話しました。I'll mention it to my boss. I'll mention it to my boss. 私はそれを上司に言及します。Mention. Mention. Absolutely. Absolutely. 絶対的に、完全に、または断固として。I'm absolutely sure. I'm absolutely sure. 私は完全に確信しています。It's absolutely necessary. It's absolutely necessary. それは絶対に必要です。She refused absolutely. She refused absolutely. 彼女は断固として拒否しました。Absolutely. Absolutely. Contain. Contain. 何かを中に持っていること、または抑えること。The box contains books. The box contains books. その箱には本が含まれています。The article contains important information. The article contains important information. その記事には重要な情報が含まれています。She could hardly contain her excitement. She could hardly contain her excitement. 彼女は興奮をほとんど抑えられませんでした。Contain. Contain. Previous. Previous. 前に起こった、以前の。In the previous year, sales increased.
In the previous year, sales increased. 前の年に売り上げが増加しました。He had no previous experience. He had no previous experience. 彼には前の経験がありませんでした。She referred to a previous discussion. She referred to a previous discussion. 彼女は以前の議論に言及しました。Previous. Previous. Poetry. Poetry. 詩的な言葉や作品。He writes beautiful poetry. He writes beautiful poetry. 彼は美しい詩を書きます。She has a passion for poetry. She has a passion for poetry. 彼女は詩への情熱を持っています。Poetry can express deep emotions. Poetry can express deep emotions. 詩は深い感情を表現できます。Poetry. Poetry. Policy. Policy. 方針や手順、または規則。The company has a strict policy. The company has a strict policy. その会社には厳格な政策があります。He disagreed with the policy. He disagreed with the policy. 彼はその政策に反対しました。They implemented new policies. They implemented new policies. 彼らは新しい政策を実施しました。Policy. Policy. Demand. Demand. 強く求めること、または市場での必要性。The customers demand quality. The customers demand quality. 顧客は品質を要求します。There is a high demand for organic food. There is a high demand for organic food. 有機食品には高い需要があります。He met their demands. He met their demands. 彼は彼らの要求を満たしました。Demand. Demand. Current. Current. 今起こっている、または流れる水や電気。Stay informed about current events. Stay informed about current events. 現在の出来事について情報を得ておいてください。The current was strong. The current was strong. 電流は強かったです。Swim against the current. Swim against the current. 流れに逆らって泳いでください。Current. Current. Bitter. Bitter. 苦味がある、または感情的に苦しい。The medicine is bitter. The medicine is bitter. その薬は苦いです。He felt bitter disappointment. He felt bitter disappointment. 彼は苦い失望を感じました。A bitter wind blew. A bitter wind blew. 厳しい風が吹きました。Bitter. Bitter. Fond. Fond. 愛着や好みがあること。She is fond of music. She is fond of music. 彼女は音楽が好きです。
He has fond memories of his childhood. He has fond memories of his childhood. 彼は幼少期の楽しい思い出を持っています。They were fond of each other. They were fond of each other. 彼らはお互いに好意を持っていました。Fond. Fond. Capable. Capable. 何かをする能力があること。She is capable of great things. She is capable of great things. 彼女には素晴らしいことを成し遂げる能力があります。He's a capable leader. He's a capable leader. 彼は有能なリーダーです。This device is capable of measuring speed. This device is capable of measuring speed. この装置は速度を測定する能力があります。Capable. Capable. Firm. Firm. 堅固な、または商業組織。The mattress is too firm. The mattress is too firm. そのマットレスは硬すぎます。He works for a law firm. He works for a law firm. 彼は法律事務所で働いています。Keep a firm grip on the handle. Keep a firm grip on the handle. ハンドルをしっかりと握ってください。Firm. Firm. Superior. Superior. 質が高い、または階級が上の人。This model is superior to others. This model is superior to others. このモデルは他より優れています。He reported to his superior. He reported to his superior. 彼は上司に報告しました。She felt superior to her colleagues. She felt superior to her colleagues. 彼女は同僚よりも優れていると感じました。Superior. Superior. Cruel. Cruel. 痛みや苦痛を与える、無慈悲な。The treatment of animals was cruel. The treatment of animals was cruel. 動物の扱いは残酷でした。He has a cruel streak. He has a cruel streak. 彼には残酷な一面があります。The world can be a cruel place. The world can be a cruel place. 世界は残酷な場所になり得ます。Cruel. Cruel. Proof. Proof. 何かが真実であることを示す事実や情報。The photograph was proof of the event. The photograph was proof of the event. その写真はイベントの証拠でした。They needed proof to convict him. They needed proof to convict him. 彼を有罪にするためには証拠が必要でした。The theory lacks proof. The theory lacks proof. その理論には証拠が欠けています。Proof. Proof. Process. Process. 一連の行動やステップ、または何かを行う方法。The process of learning is complex. The process of learning is complex. 学習の過程は複雑です。We need to process the data.
We need to process the data. 私たちはデータを処理する必要があります。The application is in process. The application is in process. 申請は進行中です。Process. Process. Concerned. Concerned. 関心を持っている、または懸念している。She is concerned about the results. She is concerned about the results. 彼女は結果について心配しています。All concerned parties must agree. All concerned parties must agree. 関係者全員が同意する必要があります。He seemed very concerned. He seemed very concerned. 彼はとても心配しているように見えました。Concerned. Concerned. Practical. Practical. 実際の経験や実践に基づく。It's a practical solution. It's a practical solution. それは実用的な解決策です。She has a lot of practical knowledge. She has a lot of practical knowledge. 彼女は多くの実用的な知識を持っています。We need practical ideas. We need practical ideas. 私たちは実用的なアイデアが必要です。Practical. Practical. Increase. Increase. 数量や程度が大きくなること。The company saw an increase in sales. The company saw an increase in sales. 会社は売上の増加を見ました。We need to increase production. We need to increase production. 私たちは生産を増やす必要があります。The temperature will increase tomorrow. The temperature will increase tomorrow. 明日は気温が上昇します。Increase. Increase.